Алау мұз айдыны сарайында жаппай сырғанаудың жаңа маусымы. Дүйсенбіден басқа күндері коньки тебейік. Демалыс және мереке күндері 5 сеанс. Ал жұмыс күндері 3 сағаттық 1 сеанс сырғанаймыз. Оқушылар, студенттер мен зейнеткерлерге кіру билеті кез келген уақытта 500 теңге. Жабық 400 метрлік мұз жолы, 2 хоккей корты, барлық өлшемдегі конькилер. Байланыс телефоны 706-722.